Morning. Vondoag woa wie de Jeschicht läsen, dee heet Broot fa jieda Dach. Wie läsen ut de Bibel, 5. Mose 8, von 1 bat 6. Betty un Annie wieren goode Frind un jinkj daut sea scheen toop spälen. Een Dach, aus see toop no Hus jinjen von de School, beräden see sikj, daut see wudden bie Betty äa Hus om 10 Minuten toop trafen, om daut see kunnen schwamen gonen. Daut wia een sea woama Dach un daut Wota wudd sea maklich sennen. Mame, roopt Annie, soo schwind aus see to de Däa nenn kjeem, darf ekj fuaz no Betty äa Hus gonen? Wie wellen toop schwamen. Welkom no Hus, säd Mame. Ekj jleew, ekj kaun die daut loten doonen. Ekj hab nu kjeene Oabeit, waut doa sea needich fält to doonen. Oba ekj docht, du sädst vondoag zemorjes, daut du wust diene Aundachttiet met Gott toop haben, soo schwind aus du tus wieescht von de School. Wie foaren vondoag zeowes wajch, un daut woat lot woaren, ea wie tus sent. O jo, ekj docht, ekj wudd. Oba dit jankat mie nu jrod soo sea. Daut es soo woam un daut jeit soo scheen met Betty toop sennen. Ekj kaun de Aundachttiet vondoag bloos utloten un dan woa ekj lota enne Wäakj een bät mea en miene Bibel läsen. Waut moakst du to Owentkost? Irjentwaut rikjt sea scheen. Ekj haud vesproaken, onse Nobasch eene Moltiet to brinjen vondoag. See haben een kjlienet nieet Baby. Oba daut moakt aules een bät drock fa mie, wan ekj mott Äten moaken fa de Nobasch uk fa ons. Ekj jleew, ekj woa bloos Äten moaken fa de Nobasch. Wie kjennen vondoag Owentkost utloten un dan woa wie lota enne Wäakj een bät mea äten. Ekj jleew, ekj sull daut meamol soo doonen. Daut wudd mie soo väl leichta sennen, wan ekj nich jieda Dach durf denkjen aun Äten moaken. Annie kjikjt gaunz vewundat no äare Mame. Dit hieed sikj sea framd von äare Mame. Met eemol foll ar bie, waut äare Mame proowd to doonen. O Mame, ekj weet, waut du deist. Du proowst mie to sajen, daut de Bibel läsen un Tiet spenden met Gott em Jebäd jieda Dach es krakjt soo wichtich aus jieda Dach onse Moltieten äten. Daut es rajcht, lacht Mame. Ons fält de jeistelje Noarunk krakjt soo needich aus de fisische. Daut es derch Bibel läsen un bäden, daut wie jeistlich wausen un mea lieren. Daut es soo leicht, aule Sorten aundre Drockichkjeiten to haben, un wie vejäten, woo wichtich daut es, Tiet to spenden met Gott. Wan wie nich jenuach jeistliche Noarunk kjrieen, dan woa wie jeistlich krank un schwak. Wie wudden niemols mearere Doag gonen onen Äten. Un wie sullen uk niemols mearere Doag loten verbie gonen, onen daut wie ons jeistlich uk oppfellen doonen. Ekj hop sea, du woascht daut iernst nämen un die daut nu aul aunwanen, jieda Dach en Gott sien Wuat to läsen. Ekj weet, daut es wichtich, säd Annie. Ekj woa Betty oppfonen un sajen, ekj hab ieescht waut sea Wichtjet to doonen, un dan kaun ekj schwamen gonen. Jo, säd Mame, ekj jleew, doa es jenuach Tiet, daut du beides doonen kaust. De Froagen. Deist du jieda Dach en Gott sien Wuat läsen? Ooda jleefst du, daut es jeistlich, wan du aun Sindach een bät läsen deist? Ooda jleefst du, du kjrichst jenuach jeistlichet Äten, wan du aum Sindach to Sindachschool gonen deist? Ons wudd daut niemols jenuach sennen, wan wie bloos eemol ooda tweemol de Wäakj deeden äten. Wie wudden nich sea jesunt ooda stoakj woaren. Krakjt soo es daut en ons jeistlichet Läwen. Gott well haben, daut wie sien Wuat goot kjanen lieren Un daut kjenn wie bloos doonen, wan wie doa bennen läsen. Wan wie Gott sien Wuat kjanen, dan lia wie uk Gott selfst kjanen. Hee es ons Frint un hee well jieren Tiet spenden met ons. Toom utwendich lieren, Matäus 4 von 4b. De Mensch läft nich bloos von Broot, oba von aule Wieed, dee Gott jerät haft. Sea dankscheen, hat een sea scheenen Dach.